Agus inis, bio o Bunscoil Mhuire, Oco, Cúnta Chorcaí, Deas Bualadh Leat Bunscoil. Díomh agus fáilte cúig gclár nua, Deas Bualadh Leat Bunscoil, linn Mhuire-Eochaill. Ní a nocht Ms.Uniacke. An féidir lom Roisin a cuairt. Ní féidir. Chorcaí. Cadastit. Is as ceathar cúnta Fort Lally. Céim fág gur fíoch tú an múinteoirí mar de slí bheatha. Fioc mé an múinteoirí mar slí bheatha mar níl na léonnta siar a ról gur dús agus is omh lom ag obair le daoine óga. Cad é an sport is fearr leat? Tá sim an mór agam sa cuasaí sport, imream caomógaíocht, pellghaoileach, smála me grith, agus nuair bíonn an tam agam imream píosa beag golf ach níl mé Roma bualadh An crown. Cad é an bia is fearr leat? An bia is fearr lom. Sin ceisteachar. Is málam gach sais bia ach pasta beidir. Aon size pasta. Cad é an da is fearr leat? An da is fearr lom. Na dahanna galéir seachas dearg. Conas atá de rang i Melina. Mar rang i Melina. U fásach ar fad. Tá mé pleiciúcht. Tá si bhar aus. Sais glóver ach bín an crack a gin. Mar mé fuair de bhúntóir cad a bheoch tú. Cad a bheoch mé. Nílam cinnte mar smála me gobar mar múinteoir ach bheoch mé rud é gan a bhaineann le sport beidir sports physio. Nílam cinnte. An bhfuil pata agam. Tá pata agam. Skip is anam dó. Tá sé rómhór agus ró láidir. Cén duine cá úil má le bualadh leis? Bhaineamar bualadh le Johnny Sexton nó Ms.Uniacke beidir chun labhart leo faoin an chur domhanda. Messi nó Ronaldo? Níl mór an sim agam sa soccer ach Messi mar tá lán lucht na lúna Messi i mar rang. Cad é an is fearr leat le dul ar sira? Ceisteachar freisin. Is mála ag dul ar sira sciála, beag mé ag dul I gceann cúpla seachtaina. Is málam an I dul freisin go háirithe an Amalfi Coast. Dá mú fá an crancr náisiúnta, cad I dhéanamh fá? Rocking ar sira fada go dtí an Astráil mar tá a cáirde go léir ina cónaí ann faoi láthair. As ar fad, tá an taim suas gur raibh míle maith agat é Ms.Uniacke. Ceart go leor gur raibh míle maith agat.